Mbukeli elesibilikele lihora ohlelweni ekhaya jikelele phakathi kwezinto ke besike sayinkankanya ngehora lethu lokuqala sixoxe nogalagala lwentatheli yezombusazwe uSamkele Maseko sixoxa ngomgubho weANC eMbombela eMpumalanga. Ihe uyabona nje ke ngoba uyabona ocolleague oxa bazoxaka omunye ke wathi kunomsebenzi kubo waseyaba invite kama colleagues akhe ayina ngempela afika ke hayi kuthiwa ke enye colleague yabisiza kuya ke simshanga ihage yasimhlebela ithi iphi lendle wathi uyayakha kini violence lalela uzoyikhomba ukuthi mawukuthi wawu usenge imithiyo expose hayi but ukhethe iviolence ucolleague ngempela kaloku ingenzeka kuba ayikho apha ikwelinye ijali kwelinye ijali yazi mozizo zasemakhaya ikhali kababa linezindleni ungenzeka ukuthi mhlambe ayikho apha uyabo xa wehla wena ibonakala uzawubona ngezinto yebo ke sabona Mbukeli igama lami ngoNoxolo Mwali uma ntshenga ihla bangale mhlophe qwa intokazi yale ondini ngasishiya umthetho sesifundazwe esidala ngisahamba naye ukholosa kolubisi njengechilo ke uqawam wathi into kubana ngoku singena kwi-yure yesibini yenkqubo yanamhlanje kweyokuqala ke senze unako siqiniseka ukuba sishiya umbukeli wethu engenayo nentlantsi yekhwiniba ngendlela esiphaka ngayo kule mbiza zethu yaye ke zonke zelilimiweyo lukusuka kwazisematheni ezemidlalo isimo sezulu ezolonwabo dibala ntoni na ngoku ke sihlobela mgama sijonga kumanqaku esithe sawenza nalawo ke siza kuthi sikuphakele wona kule yure naquka ke udliwanondlebe ne-football freestyler ndithetha ngaye kaloku uJabu Mtaka nokunye ke okuninzi kule yure qiniseka nje into yobana wena awuqhwanyazi awujiji qhosha awugqusha lazi usibukele kaloku apha ekhaya jikelele ntimlo ke uNokanyezi Kalubisi uMadlokothi Mazipho Mamshukumo Mazondwa ngezinto zakhe Mbukeli masijonge nakule yure ezithe kanti ziphala phambili. As we celebrate this January 8, what are the challenges that lie ahead? What is expected of us? Lawo ke onobhala jikelele weANC ekhuluma lapho ebuza ukuthi njengoba nje bengena kulesi sikhathi efuneke bayibuza ukuthi ngabe kulindeleke ini kubo nomengameli ke weqembu elibusa kulelizwe uthi iANC sayibambe ngakho njengoba izama ukuyihlela kabusha nje ukusho lokho ke njengoba iqembu libungaza iminyaka engaphezulu kwekhulu yasungulwa. I'm here to make sure that every box has been ticked, there is nothing outstanding, and that everything is in place for them to focus on football. Kwezemidlalo iBafana Bafana kunye neSAFA bavumelene ngemiba emalunga nebonasi kwitumente yeAFCON. Umengameli weANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lisemgudwini ongcono njengamanje ukuyihlela kanye nokuyivuselela kwalo njengoba lihlanganisa ikhulu ne12 leminyaka selokhu lasungulwa. Abaholi abehlukene einhlakeni zangaphakathi zeqembu bedlulise imlayezo yezilokotho zabo baphinde ke futhi baphawula nangezimo zezwe kanye nezombusazwe. Umengameli uthi njengoba iqembu namhlanje lihlanganisa ikhulu leminyaka ne12 selokhu lasungulwa ngo1912 selikwazile ukwedlula kuzinselelo eziningi selike labhekana nazo. Uqagule ukuthi amaqembu amaningi ezombusazwe azozama ukusebenzisa udaba lwenkinga yogesi ezweni njengethuluzi lokuzama ukuzakhela ugazi njengoba kuzoyiwa ukhethweni nonyaka. Electricity is still a challenge, let's admit that. A load shedding is still a challenge, but we are going to solve a problem, your load shedding. We are bringing more and more megawatts onto the system, and Nina Lapa Mpumalanga, the whole nation needs to stand up and thank you for being the province that lights up the whole country. uRamaphosa uphinde wagcizelela ngelokuthi uhulumeni olawulwa iANC osengakwazi ukubhekana nezinselelo zezwe. It could mean ukuthi abantwana batholi iNSFAS if you weaken this organization. Ngoba la amanye amaqembu asazi ukuthi bona whether they will have the determination that we have heard, the bravery and the courage that President of the Youth League was talking about, whether they'll have it to continue solving the problems of our people. We have addressed to solving those problems from
1912. Amalungu obuholo phezulu be-ANC athi awanakho ukungabaza ngokuthi izinkulungwane zabalandeli ezizotheleka ngobuningi bazo enkundleni imbombela ngomgqibelo. Umfoti uGqirha Peter Magubane uthulelwe umnqwazi ngendima wayeyidlalile ekulweni ucalucalulo ngefoto awayizithabatha ebonisa ixesha phansi korhulumente wengcinezelo. Uye wabongwa ke ngethuba kuqhutywa inkonzo yesikhumbuzo kwinkonzo yamaRoma iRegina Mundi eSoweto. uGqirha Magubane ubhubhe ngomhla wokuqala emva kokugula ixesha elide eneminyaka engama-91. Kuhlonishwe iqhawe elalwela inkululeko. Udokotela Peter Magubane wasebenzisa ikhono lakhe lokuthwebula wathwebula ukungabikho kobulungiswa ngesikhathi sobandlululo. Abaningi ke bamhloniphe ngeqhaza libamba ngokusebenzisa ikhono lakhe waqaba indlela eya enkululekweni. Oba kwethu ngithi salute to Magubane. Salute to all the veterans who are here. I can see most of them here. We risked our lives for this liberation struggle. Were it not for this media, the world would not have known what was going on in South Africa. Wathwebula icala eladuma kakhulu iRivonia trial, imashi yabesifazane yango-1956, inhlekelele yaseSharpeville, imashi yabafundi bango-1976, kanye nezinye-ke izigameko ezenzeka ngesikhathi sobandlululo. uMagubane ke wahlonishwa ngendondo iNet Nakasa Award for Courageous Journalism. Umculi uSipho Hotstick Mabuza naye umhloniphe uMagubane. We need to create a monument, we need to create a museum where all his pictures and everything, where young people can be educated about his role. Umengameli ke uCyril Ramaphosa uhloniphe uMagubane ngomngcwabo sesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe. uMagubane uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngoLwesithathu. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande uthi angeke sisule esikhundleni sakhe. Uchithe umbiko owenziwe inhlangano elwela abakhokhi intela i-Outer omyamanisa nosihlalo we-NSFAS uErnest Khosa kanye nabanye kukhwabaniseni ithenda kulesi sikhungo. Uthi ke abameli bakhe baphezulu kwalo lolu daba. uNzimande usolwa ngokubandakanyeka enkohlakalweni nokufuna ukufumbathiswa izinkampani ezinezinkontileka neNSFAS. Lokhu kulandela ukubhujuka kwezingxoxo eziqoshiwe ezingaqinisekisiwe SABC ukuthi ziyiqiniso kangakanani. The purpose of this media briefing is to challenge the allegations contained in the Outer report, refute the related distortions, and take the public into confidence on what is really behind these allegations. Nokho uNzimande uzichithile zonke lezi zinsolo. I want evidence, genuine evidence. Nzimande, you took so many kickbacks. Nzimande, you took $1 million to the South African Communist Party. We are a constitutional state, for God's sake. We are not a banana republic. uNzimande uthi ngonyaka odlule eNSFAS yabelwa izigidi ezingama-47 zamarandi ukuba ilekelela abafundi abangaphezudlwana kwesigidi. Uthi uzohlangana nebhodi lalesi sikhungo ngoLesithathu ukuze belungiselele ukuqala konyaka omusha wezemfundo. Yize zanda eziphakamiso zokuthi kumele shenxe esikhundleni uthi akayindawo. I don't see the reason why I should resign, to be quite honest. I'm doing my job as I've been given by the president, and I'm continuing. As I have said, Thursday I'll be back here. uNzimande uphinde waveza nokuthi SACP yaziqhelelanisa nokuqukethwa umbiko we-Outer. Kusenjalo iqembu iDemocratic Alliance lithi lizovulela amacala obugebengu ungqongqoshe wemfundo ephakeme malungana nezinsolo zokugwazelwa. Ngaphezulu kwalokho leli qembu lizobhalela umengameli ukuze iSIU iphenye izinsolo zenkohlakalo nokukhishwa kwamathenda esikhwama seNSFAS futhi ke bafuna ibhantshi eligcwele umoya kungqongqoshe wemfundo ephakeme. We are preparing criminal charges against Nzimande, and we are also briefing our legal team to declare the NSFAS board delinquent over the corrupt and irrational direct payment and accommodation tenders. uSteenhuisen uphinde wasola uRamaphosa ngokuba yivaka ngelithi umsabisa okwezulu owabe ewumengameli wezwe uJacob Zuma. President Ramaphosa is so scared to death of Jacob Zuma that he even let over 10,000 prisoners out of prison as an excuse to release the former president from jail. Many of those released
have gone on to perpetrate great crimes against the people of South Africa again. Under President Ramaphosa, not a single person, not one, has been imprisoned for state capture. Konke lokhu kwenzeka nje ziyaqonga ezingqinamba ezikhongethe lesikhwama kwazise kusanda kukhonjwa indlela isikhulu saso esiphezulu uAndile Nongogo naye owabe enindeka ezinsolweni zenkohlakalo. Abazali abaninzi basencise eMpuma Koloni bayasokola ukufumana iziphumo zabantwana babo. Batyhala ke izikolo ngokubamba kuba betyala imali yesikolo, nto leyo esisenzo esingekho mthethweni. Ukungafumani ingxelo yeziphumo zomfundi kubangela abafundi bangakwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zabo. Abazali kuyabaxhalabisa oku. Umntanam lo high school umdala andifumananga i-report nge-reason loba ndilahle i-receipt. So ke ngoDisemba xa kufuneke ngondise i-receipt yangoJanuary endilahlileyo funeke yothatha i-report kwafuna i-receipt ndabe ndingenayilahlekile. Then the two bona abayifumenanga ilentuka i-report ngenxa yotypek abonga amnikeze umiss ongasekhoyo. So ke ngokwathiwa bayashota otypek kanjalo ke. Isiphatha kabuhlungu ngoba kaloku abantwana vele kaloku abakwazi ukufunda kahle xa ungabhatalanga kaloku bade bagxothe nogxothe esikolweni. Isebe lezemfundo linolwazi ngalomkhuba ukuba usasetyenziswa zezinye izikolo. Umntana kabina sivumelano nasikolo, isivumelano sibakhona sibaphakathi komzali kwakunye nesikolo. Nto leyo ithi umntana kufuneka ngabehlukumezeka angafumani report abanye abantwana bezifumene angazazi nento ba yena progressa na okanye ka progress ngenxa into ba kukho imali kuthiwa akayibhatalanga. Umboxela uthi ukugqibisana noku baza kuseka indlela yokunxibelelana kaWhatsApp nalapho abafundi baza kukwazi ukuxela ingxaki ezikumila kunje. NdinguNomzwane Lemngoma kwiindaba ze-SABC eNcise. Ngolwesine inkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba izolalela isicelo seNingizimu Afrika sokufuna ukuphoqa elakwa-Israel ukuba liyeke ukuhlasela eGaza. Umhlaba kungenzeka ubheke unyaka omusha kepha isimo asihle njengoba iqhubeka nje impi eseGaza elakuleli libhekise amabombe enkantolo yamazwe ezobulungiswa lithi izenzo zezwe lakwa-Israeli zihlose nje ukubulala abantu basePalestina eGaza. Given the kind of destruction that we have seen in Gaza since the 7th of October, and not only the high number of deaths, but also the high number of deaths of children amongst the 22,000 or so people that are confirmed to have died, around nearly 8,000 of them are reportedly children. Iningizimu Afrika iqhube yathi elakwa-Israeli lehlulekile ukunqanda ukubulawa kwabantu kusukela mhla ziyikhombisa kuMfumfu nyakenye, kodwa umbuzo uthi umhlaba uzokwenza njani mayelana nosokwenzeka njengamanje. In this case, South Africa may be doing the U.S. a favor because the U.S. desperately wants a ceasefire. It's badly divided on the issue of Gaza and Palestinian suffering. Umengameli usivikele isinqumo sezwe. We are saying we stand on principle, and we were taught by the father of our democracy, who said our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well. Inkantolo yezamazwe obulungiswa izolalela lolu daba ngolwesine nangolwesihlanu.
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. I-freestyling ke kwibhola ekhatywayo yinto enika umdla kakhulu nenobugcisa ke bokwenza amaqhinga, i-tricks ngelamakhumsha ngebhola. Oluhlobo ke lokudlala ke liyalisanda ngokwanda, luyathandwa ke ngabalandeli bezemidlalo. Enye ke into emnandi ngalomdlalo kukuba awumdingi umuntu wesibini ukuze udlale. Kwaye ke ungawenza phantse naphina. Ujabu ke aka Umjepa Umdaka kumdlalo ke ophume izandla koluhlobo lomdlalo. Umdlalo wakhe ke ubhiyozekwa iAfrika iphela. Kwaye ke zininzi nezicoco athe wabe kanti uyaziphumelela. Umjepa ke ulapha e-studio namhlanje ezokusixelela ngoluhlobo lomdlalo. Mjepa. Hi. Unjani? Right wena? Ndiyaphila nam. Andazi noba ndibulise nomnumzana lo mphetheyo. Hello. Ay. Jepa uyahlonitshwa. Okay. Kwilizwe lonke iAfrika naphesheya kwamalwandle kuba kuthiwa ifootprint yakho iye yabonakala napha koSpain. Ndiyahalela uqonde into yobana oluhlobo lomdlalo uliqale nini, yintoni eyakushukumisa yaqonda uba no man le nto ndiyayithanda futhi into yam? The whole world is like babhalile ngiqale i-football freestyle back in 2012. Yeah, and I was inspired by Ronaldinho. Wow. Yeah. And I mean, being inspired by Ronaldinho, babekhona mhlamba abantu abakufuphi nawe ongathi into okubana bakuncedisa? No, it's like South Africa ngibone ku-Chris Njokwana, the former South African champion. And kumuntu ongayaziyo because nami ndiyaqala ukuva into yobana kukhona oluhlobo lomdlalo, ungalidescribe nje uthini? Yeah, i-football freestyle. I-football freestyle is like abantu abaningi abakhona ukuyi-understand because kune soccer inside the field ne freestyle. So it's a two different things. So ku-soccer is like you play against each other. Okay. So ku-freestyle is like you free your style. It's like ubonisa nje ama-skills wakho ne-transition. Because ndiyakubona nakule mifanekiso siyazi siyabulela ngemifanekiso because inikeza nombukeli into okubana yintoni kanye le kuthethwa ngayo. So I mean for wena ke ngoku into okubana uperfecte izikills zakho uye wenza njani? Kufana nokuthi ngiya emsebenzini each and every day because I train 4 hours a day. In the morning 4 hours, in the evening 4 hours. Wow. And omnye umuntu angacimba nje uthi qaqa uqebile kanti there's a lot of preparation that goes behind the scenes, you know, uthi into bana uprepare i4 hours. Ingaba mhlambe ukhona umuntu oncedisayo ndifuna ukuqonda nje into bana for someone obukeleyo ekhaya into bana ifuthi uyafuna uyapi? It's like mina nje ngiyasijimela nje ngokwami mara no sengifuna nje ukustarta nje academy ukuthi ngifundise nje abantwana ukuthi baphume out of straight yabo ukuthi nje ba focus hayi ukuthi mele nje ufocus nje ku football nje kuphela une career na ku football freestyle. Because ndiyabona nalapha emifanekisweni into bana wenza imiboniso ethile apho kufika abantu bakujonge. Injani reception yabantu xa bebona wenza olhlobo lomntaniso okanye umdlalo? Abantu abaningi bathi ngisebenzisa nje umuthi kodwa mina ngiyazi ukuthi iconcept yami nje yini yabo. So mabakhuluma like mangiya nje ku ema-town mangiyoshaya nje ama-skills is like abantu ababhaba akhuluma ukuthi okay lo muntu lo usebenzisa nje umuthi or bashintshe nje ibhola. It's like bathenge nje amabhola amaningi la ngiperforma nje khona bashintshe ukuthi hayi le akusiyo ngiyenza the same thing. So le bhola uyithenge e-shop okanye ayinazi? This one ayikho la eSouth Africa. This one ngiwine eSpain. Wow. Yabo, so mangwina i-Red Bull it's like bangisendele nje yona specifically angithi yabona babhale WFFA. So i-World Association yase Orkanti le ngi-attendayo each and every. Ayinamuthi le suke Spain. Wola Jabu. I mean uthetha apha ngamazwe oSpain, ngamazwe amakhulu lawo, and I mean you are living a proof that possibilities are endless, you know. Umfana nje osukele kasi na kunyukela ngasentla kumanqanqa phezulu oSpain. Can you share with us i-success stories zakho ngalomdlalo? Since I started this like mengiraise nje ifana is like out of street yabo. So mangwina nje ama competition mengikhona nje ukubeka nje imali ukuthi
ngiyomitha nje best freestylers e-Europe. So since 2012 until 2020 it's like mengisigibeza nje ukuya e-Orkant angakabi ne-sponsor yabo. So ukufikela kwakho kwalamazwe, I mean uthi into mana ude wafumana nebhola, uyifumene njani? Wake waba kukhuphiswana competition? Yeah, it's called Super Bowl. Okay. Yeah, so kune world champ is like opening is like every country sihlangana khona lapha. Yeah. Jabu yazi apha eMzantsi Afrika siyaqonda into yobana ifootball ngeyona ipopular and I mean asekase umuntu mhlambe othi no mna ndizithandela ibhola uzawufuna ungena kwibhola ekhatywayo, specifically wena waqonda yobana ungene kwi-freestyling. What was the interest? Before mengidlala ibhola. So it's a long story because mengise academy eBulukwane. Oh yeah. Emkopane. So lapha me ba criticize because kunamapedi yabo kakhulu. So mabathi ubuya nje eJozi me bakushayisa nje ngebench. So it's like ngiphele nje umoya mase ngibuya eSoweto ngithi hayi ithi ngitry lento le because angifuni ukuphuma kubhola because ngiyayithanda yabo. So ngicreate nje ukuthi okay ithi ngifitela. So now I'm a South African and a superstar. Everywhere Yes, that's the spirit. And I mean, you mentioned earlier on into bana enye ye interest yakho kukuba usebenzise esakhono sakho uphucule abafana basakhulayo ekase. Ndiyafuna uqonda nge-future projects onazo, and I mean, how are you hoping to use i-victory yakho into bana ukhuthaze nabo bakhulayo bangene kulo mkhakha? This year is like ngiplan nje ukuthi izolo ngithenge nje all equipment nje yabantwana ukuthi nje ngicale abanye uzothola ukuthi abana bhola abana mateki, so umuntu interested is like ngiyakhona nje ukunika if awuna teki is like ngizomeka sure ukuthi ayithola, if awuna bhola ikhona ekhaya uzotrainer bese mawuza nje ngizokunikeza nje ischedule sokuthi okay trainer Monday to Friday bese uyeza. Ufumaneka apha abantu xa bekufuna? Ngitholakala nje everywhere, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook. Ligama lakho. Ne YouTube. All at Mjeba 12. I hope you also have, you know, ama routines for abantu phako YouTube nantontontonton. Khawuthi qaqa nje kancinci before sithi qhwi uzobabonisa kahle nje ithi qaqa. Okay. Yes. Yo. Ayiwena. Ay, yo, ima, ibambapho, high five. Jonga, xa uphiwe, futhi ndiyakuvuyela into yokubana uyasebenzisa isipho sakho into yobana uziphucule, kwaye ke uthi nqwanqwa phezulu. Kodwa ke ndiyafuna into yobana ubabonise ababukeli sawuthi nje qhwi pha evenkileni qiniseka mbukeli into yokubana awugunqe, uzawubuya abonise lo mdlalo wakhe. Masingayi nasevenkileni vele utshone khona. Okay. Yes. Awunomuthi ngempela.
Siphinde sikamukele mbukeli wekhaya jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Uma ngabe kukhulunywa ngoxhaso lwemfundo ephakeme ngokwezimali okufika kuqala engqondweni uNSFAS obhekene nebale iphezulu kakhulu ke zezicelo zabafundi. Lokho ke mbukeli kwenza ukuthi kube nzima phela ukuthi uNSFAS ke uhlinzeke bonke abafaka izicelo ngesikhathi. Nokho ke uthi bewazi yini ukuthi lukhona olunye uxhaso lwemfundo ephakeme. Namhlanje ke lapha ke endlini zomsakazo sinomunye ohlomlile kulolu xhaso ukuthi azosichazela ke ukuthi ke abafundi bangalithola kanjani lolu xhaso kwezinye ke indawo. Usiyanda Mkhwanazi udabuka lesigodini saseNyuswa kwaZulu. Yena ke uneziqu ze-Bachelor of Accounting Sciences, Postgraduate Diploma in Accountancy kanye ne-Certificate of Economics ayithola enyuvesi ke yaseVets. Njengamanje wenza izifundo ze-Postgraduate Diploma in Economics eBirkbeck University of London. United Kingdom. Udumeke luya enkampanini engenza inzuzo yithuthuka bursary fund eyamxhasa ngemali. Siyanda sikubingelele sikwamukele lapha ekhaya jikelele. Ngiyabonga and thank you for having me on this show. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi ngiyayibona iziqu zakho lapha mangiyifunda ukuthi hayi ziyasha ziyakhala kufundiwe la ekhaya. Yeah, no. Sifundile kona kufana. Ngicela nje ukuthi uqale mhlawumbe ke sicale uchazele nje nombukeli sekhaya ikakhulukazi njengoba kulesi sikhathi abafundi bakaMantikuletsheni balinde ama results abo. So baningi abanye bayazi ukuthi bawufunda phi kodwa abanye akakahlangani kahle ngenxa yemali phela kokuba inqinamba enkulu mangabantu kumele bahambe bawufunda enyuvesi. Wena yini le bursary le owayithola nokuthi wawuzwe kanjani ngayo yaqhamuka kanjani? Ngiyabonga kakhulu for leyo mbuzo and ngithanda ukubingelela futhi abalaleli emakhaya. I think the first thing I want to speak about and just give a bit more context on is what you mentioned in your preamble, UNSFAS. Ukuthi from an ideological and from a national policy perspective, NSFAS is beyond reproach. You cannot falter it on a policy level. However, the issues that we see, particularly on the news and also newspapers concerning NSFAS, is primarily an administrative as well as a leadership issue. So I think it's quite important to bring that context to say that the policy and the objective of NSFAS is good, but the administrating of that policy is not so great, which speaks to the leadership deficiency and problem that we have in SA. I'm saying all of this to encourage abalaleli emakhaya ukuthi please do apply in the midst of the challenges of NSFAS. Please still do apply. I think the closing date is the 31st of this month. So anyone listening to me at home, please still do apply for NSFAS. And then now coming directly to your question, Tutuka Bursary Fund is actually a bursary that saw the racial composition disparity within the CA profession space. So what I mean by that is that if you look at the number of CAs in South Africa, we have about 51 chartered accountants, but only 8,000 of those 51 are black. So 17% in a country where the demographics of the nation, we have 80% black people. So they then saw that disparity and they are in a way trying to bridge that gap by funding black students to also qualify as chartered accountants. So how I got to find out about it is they came to our school and basically explained about the CA profession, but over and above that they then told us the requirements of you being under that bursary. Ngesikhathi befika bezonichazela ngethuthukwa bursary wawuso uwafunile mhlawumbe wabheka amanye ama bursary? Ngangisengiwafunile online because I had a variety of career options that I was looking to, but when they came and I got to understand a bit more about the profession, because I think another thing that is quite important is for people to have a thorough understanding on the careers that they desire to pursue. And what they did was exactly that when they came to our school to explain about not only the profession, but the bursary itself. And I think it's a problem that we face quite sternly in this nation, where there's a huge disparity and a huge information gap between learners in your rural and township schools to those in your more privileged schools. And Tutuka Bursary Fund tries to bridge that gap by going to these schools and actually sharing the information and shedding lights concerning this specific profession. Because bengivele ngisazobuza ukuthi ngokubuka kwakho ucabanga ukuthi abafundi mhlawumbe banolwazi olwanele yini, ulwazi lisabalaliswa ngendlela efanele yini ukuze lifinyelele kuzo zonke indawo abantu bazi ngalama bursary, nanokuthi ngisengezwe manje ukuthi ya inkingi leyo ukuthi kune gap lapha between abafundi yini ikakhulukazi nje endaweni zasemakhaya nakhona ke endaweni zasemalokishini kodwa ikakhulukazi endaweni zasemakhaya mhlawumbe ungathi yini into edinga ukuthi ke iyenziwe ukuze abafundi bezothola lonke ulwazi? I think
ukugcizelela leli phuzu lelo okhuluma ngalo sisi ne and just to further portray the seriousness of the issue. Yeah. Azophuma manje ama results ngomhla ka 20 January. Ekuphumeni kwama results, it is not uncommon to hear of stories of a learner from a rural school who gets 6 distinctions, gets accepted in a variety of universities, but does not have funding. It is not uncommon hearing those stories, and we will hear a lot of them njengoba zophuma results manje. However, for a learner who got a similar set of results, who comes from a more privileged school, I'm not saying it doesn't happen, but it is not as common to hear of umfundi ofunda a Saint what thola 6 distinctions and uthola ukuthi akanawo lento le imali yokuqhubeka efunda. And so there is that huge information gap, and we find organizations that I'm part of, which is Thusanani Foundation, which tries to really bridge this gap, because what we do as Thusanani is that on an annual basis we go to your villages and your schools and townships to give them this information that is freely accessible to these other privileged schools. So we get there, we share the information in terms of the different career paths. We share information concerning the different funding opportunities. Thusanani itself is not a bursary, but it then tries to bridge the information gap in terms of abafunda that are less privileged. So I think it's important that we assist organizations like this so that there is a greater assistance and because I think but the primary focus currently is 3 provinces, which are your 3 most rural provinces. So it is the Eastern Cape, it is Limpopo, and it is also KZN, where I'm from. So this is the current primary focus of the organization Thusanani. However, we obviously intend on having a greater reach even in those provinces, because in as much as we're there, but we don't reach as much rural areas as we would like due to certain constraints. So manje abafundi ke kufuneka ukuthi ena uqualify kanjani ukuze uzokwazi ukuthi uthole le bursary yini into edingekayo? Okay, I think just before I get to that question, I think it's important for people to understand the whole concept around bursary. So bursaries basically, from a broad sense, try to assist students, and they look at primarily 2 factors. The first one is financial need. The second one is academic performance. And quite honestly, for most black people, for most of us, the first one is never an issue, because over 90% of households in SA qualify for the NSFAS requirements and for bursary requirements, because they have that financial need. But where the problem comes is the second, academic performance. Bursaries usually take the top achievers. So your people get like 6 distinctions, 5, 7 distinctions. So those are the ones that usually get accommodated by bursaries. And that is why at the beginning I said that NSFAS is a progressive scheme, because what they then do is, if you pass and you get a university acceptance, but you do not meet the bursary academic requirements, they then cover those people because they still need to further their education, but they don't have the financial means. So that's why I was like, NSFAS is progressive, but it's just that the admin and the leadership is where the problem is. And so specifically on Ututuga, for you to qualify, because it's trying to bridge that racial demographics composition disparity, what they then look for is, number 1, you need to be a South African. Number 2, you need to be black and or colored. Number 3, there's a financial need as well, and this financial need is the very same with NSFAS. So there's no difference between Tutuga's financial needs requirement to NSFAS. Fourthly, it's the academic requirement, where you need to obtain at minimum 60% in mathematics. And I think I need to sort of expound on this a bit, because people can be misled by the minimum requirements. So for example, let's say Tutuga takes 5 students a year. If the minimum requirement is 60% and there are 6 students who got 80% for maths and you got 65, then you won't make it in. You won't make it in, unfortunately. It's a minimum. So I think people must just be aware of those, as well as even looking at
university entry requirements to specific courses. So yeah, those are the requirements for U22. Manje ke uyabona nje ubukhuluma nje ngalolu daba lokuthi ena njengoba kuyisikhathi sokuthi abafundi badinga lokusa into engingibuza iNSFAS yona mengabe ikufundisa mangabe ususebenza uyayikhokhela. So that was the case before. I'm sure you're very familiar with what happened in 2015, Fees Must Fall. Fees Must, yes. So I was also part of the people who really were supporting the movement because I understand the progressiveness of what the students were crying for and the necessity for government to actually intervene, because any nation that takes its development seriously needs to take its education seriously. Yeah. Education is basically an investment in the young people who will be the future leaders of this nation. And so if you cut down on the investment, you're then doing a great disservice to the development and the future of your nation. So I was part of that movement, and it was the case before where if you're funded by NSFAS, once you start working, you'll start hearing those calls and yeah, they'll be requiring their money back. But after Fees Must Fall and the change of policy, it is now a non-conditional funding scheme. Yes. And we're probably going to get to it a bit later where I explain the different bursary categories that exist. But NSFAS now is an obligation-free financial aid. Yini siyanda konje edingekayo mhlawumpeni uma ngabe ufisa ukuthi uniyofunda phesheya yini edingeka kuna khona is it the same requirements? It depends, ne? It depends ukuthi ufuna ukufundani and ufuna ukufundaphi. Yeah. So for example, what I am doing, it's a postgraduate diploma in economics. So a postgraduate diploma in economics, obviously at the bare minimum you need to already have a qualification because it's a postgraduate. And then there are obviously academic requirements in terms of the marks and that you need. But Nakhona, importantly, the issue is the funding, because phesheya the money is denominated in pounds, dollars, different currencies. And so you need to have a sponsor. You need to have a sponsor for you to study abroad. Yeah, broadly speaking, I just say. Singaze sisiphelele isikhathi sethu umbuzo nje obalekile ukuthi ke umfundi odinga ukuthi mhlawumbe axhumane nani Nkosi yami. Yabona nje khona usethe nje hawe athini ngama details ngizobafonela ngoba sengithathiwe ngizothola or uyazi mhlawumbe uzothola 7 distinctions obade sebenza kanzima ukuthi nje kodwa nje into engishoda ngayo imali yokufunda. Bangaxhumana kanjani nani? So I'm not so active on social media myself personally, but our organization, eChange, you can contact us on this email address, brilliantsianda@gmail.com. It's brilliantsianda@gmail.com. Itusanani, you can find us on tusananifoundation.co.za. There you'll find all the information in terms of our pages to Twitter, to Facebook and all other. brilliantsianda@gmail.com. Sianda, thank you so much. Siyabonga ukuthi uze uzosi obelela ngolwazi lwakho. Ayi cha siyakuhalalisela nje ekutheni ufundile wagogoda. I'm sure inspiration nangakini ngathi nje ungaqhubeka niqhubeke nomsebenzi omuhle wokusabalalisa nokuthi niqhubeke nibiyele emakhaya niyosiza khona intsha. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Mbukelo ke bekusanda Mkhanazi besixoxisana naye mayelana ngoxhaso lwezimali lwemfundo ke ephakeme therealsianda@gmail.com. Njengamanje ngembukelo sasiqu 8 uNosabi emva komsuzwana. Uyazi ntoni abantwana baphaya bakwada. Uthanda nto ungayifundisa town nje ku-Model C. You're wasting your time here. Ucinga njalo? Yeah, yenza abantwana bam nani bathumeli phaya bafunde town kaloku kwizikolo eziphucukileyo. Well, I'm hoping to change that. I would like to introduce to you our new principal, Mrs. Letsatsi. Good morning, teachers. Good morning, students. Oh, come on. Good morning, students. Good morning, ma'am. Thank you. I am very proud to be joining this school. Hey, thank you, Felicia. I will listen to you. Good morning, students. Good morning, ma'am. I understand
understand you haven't had a history teacher for what, 3 months now? Yes. Miss Telebegasincedisa, but she's not a history teacher. Well, as of tomorrow, I'll be taking your history class. And then your holiday will be really over. Mrs. Lizati, are you ready for your child to school? Oh, yes, thank you. Hold on. For the rest of the period, won't you please study quietly, and I'll see you tomorrow. See you now. I look 12. I look like a 12-year-old. Wow, years later, Olapa, Ekhaya Jikelele. Dimlo. I wouldn't be doing the honors bandi fundi intro yak. Okay. Uma unambitha Mpumlwana waziwa kakhulu ngokudlala indima kaMawande phaa Generations. Uzenzele igama ngokudlala indima ephambili kwimidlalo eliqela apha kumabonakude. Kule midlalo ke singabalula oyizo, utsotsi, Integration Room, Justice for All, Saints and Sinners, Seven Dilan Dibala ntoni na. Unambitha ke uchukumise abantu abaninzi ngetalente eMzantsi Afrika. Ngethuba ke utsotsi ephumelela imbasa ye-Oscar, uNambitha wabalwa ngaphakathi kwamagcisa agqwesileyo apha eMzantsi Afrika. Ukuva ngakumbi ke sinaye uNambitha buqu. Ayobali ulapha e-studio ukuze ke abelane nathi ngohambo lwakhe njengomdlali weqonga. Ukhona kaloku uMamtolo, uMamchenge, uMabhanikazi, uvumba lempango liyanuka, uZulu, uMampinga, uthina kumapha, the diva. Siyakwamkela Ekhaya Jikelele. Enkosi man, kunjani? Siyaphila. Kunjani kuwe? Ibukela la nto. Can you see the difference? Umahluko between Ingathi ndandina 12 fakla yizo. But I'm just amazed ngendlela okhule ngayo. Enkosi. I mean, the beauty is still there. I hope so. Ikhona ubuhle busathe gqam, buhle buphayana. Enkosi mntasikani. The diva ndifuna siqale kuba sikwaze kakhulu udlala uMawande phaa Generation. Mamela ke kuthiwa uyeyona ntombi kuphela eyashiya untombi kuSibusisi. Bazama bonke kodwa nguwe kuphela owashiya intombi kuSibusisi. Nguwe kuphela owazibambela. Uhambo lwakho kwi-Generations ungena kwi-acting sikwazi ugqame. Ndiyafuna nje into yobana usibalisele and your time uphaya. Andithi ugqiba dlala inantsika yizo. So beningaqali uactor phaa kwinantsika kwi-Generations. Yes. Bese kuyiminyaka ngeminyaka. So that's the first thing. Abantu baninzi bathi xa benibona kwi-Generation bathi siyabona ingathi yaqala ndithi nayi kunini ndiyiphethe le nto. So I mean uqala kwam kuthi ke professional was in 1989. Wow. That's more than 30 years ago. So but you know xa udlala le character funeka unantsika utsale ngapha, xa udlala le character funeka utsale ngapha. So bonke abantu ndiyonantsika ndiniphathela bona kunomabona kude ohlukile banokufanana because bafana nam but ngamnye ohlukile. Hey, because xa sifunda i-intro ngenene ngenyaniso xa uthi 30 years kuyangqineka inyawo zinodaka. Udala ubila usoma, usehlo usenyuka ugqushalaza. And playing all these different characters and each and every character oyinikezwayo uyagqwesa kuye. Ndiyabulela. Miss Felicia hayibo unguye ngani? Miss Felicia ke ngoku xa ibona la nto uthi hayi nami ungade noko. Wow. And I mean playing all these characters ungathi mhlambe xa ubuyela umva ngeyiphi oqonda into yobana apha ingakumi ndiyafuna ungena phaa kuyizo because ngeyona character even now years later uqonda uba wow. Akukho mnye akukho nye inantsika i-character benzawuthi hayi yona le. Kodwa xa ndikhumbula this must have been I think ngo-1990, 1991. Ndidlala i-character ka-Harriet Tubman estagini eToronto in Canada. Utata
nansika I think bambiza ukuthi make hayi lo mntana lona uyasixaka thina because nanku efuna lento yona sikuyodlala uyakhumbula kalokho nansika emakhaya xa unathi kusenza iplay kumdlalo so uyadlala funeka be serious unansi uyakhala umsebenzi yes so utata wafika ke bamlande London mama keze Toronto azondi nathi kanizonifaka emgceni basically but I think le character nandidlala ka Harriet Tubman wayekhulula anansika slaves in the south wathi akundibone stage wathi dla ngamandla aqhuba so I think usukela ngalo mini ndandiyazi into bana at least ekhaya bandithembile ekhaya bayanixhasa ekhaya bavuyisana nami kule nto ndiyenzayo so emva koko nje ndayingasabambeki Wow, amazing. Ndiyafuna uthethe ngomsebenzi wakho kuyizo usebenze apho nabadlali beqongo esingathi into bana badumile kuna namhlanje sithi xa sibajonga sithi wow nanku sibanibani sebenza ngoku ichomi ezininzi endinazo sadibana phaa kula set unantsiko Patrick saqala khona uthando lwethu nonantsiko nomenzi saqala apho uthando lwethu nje de ke basishiye oko sibambene benisaza yakuyo umenzi ngubane because ngomnye wabantu osebenzisene naye kakhulu and then if one sozodibana apha enantsiko ku generation akuthi ukuthi la connection no ukudala ikhona kudala yazi imnandi into kubana uthi xa ufika esetini ndiba nomuntu onantsike omqhelileyo umuntu omaziba apha sizonyuselana that means equality yomsebenzi wethu uzawunantsike uzaba phambili wow and enye into endihalela ukuza kuyo kukuba kubani kuthiwa hey Nambitha yidiva dithi kakade yintoni diva kuba kaloku unendlela yakho icacisa ngayo into kubana kakade ndiyidiva xa unantsika xa uzimisele kule nto yenzileyo kule nto yenzayo umgangatho wakho wonantsika izenzo zakho uphezulu bakuthini bathi uyidiva beka amagama bathi uyidiva bazama ndithuka xa ndisithi inantsika into emdaka ndivani nayo bathi ndintoni uyidiva bayandithiya xa ndisithi xa ndifika mna ndicinga ke ngokuba sonke sizawunantsika sizaphakamisa amagxa sonke sizaphakamisa isifuba sonke sizaphakamisa izilefu ke bathi ndini uyidiva endaweni yokuba uthi xa ubona into enhle uyincome ungene kuyo umuntu akafuni kangokuba isibe ngathi ngoku ndiyakunyemba xa ndiziphakamisa mna but zawuphakamisa ngubani une choice yobana siphakame kunye endaweni yokuba ujonge mina ubathi ba Nambitha wenzani unkanyezi wenzani masenze masiphakame kunye I've never stopped zange ndithi umuntu hayi khawume emva ndizoshine zange nakanye masinyuke sonke masiphakameni sonke masinantsike masigqame sonke masinantsike masibaleke azange ndashiya umuntu emva kodwa I think xa unantsika ufika endaweni abantu beqhele ukulova ufika ukhuthele bakuthiya amagama bayakunyemba endaweni umuntu athi okay well uzawutshayela ke tshayela ayindihluphi into bana unantsika ube ngumuntu obalaseleyo ndibukele ndifunde kuwe ndikhule ngawe and bayatsho bathi umona uzawuvimba into kubana ndifunde into kuwe njalo wow profound and ndiyayithanda indlela owna ngayo ubudiva bakho because uye waqhubela phambili wenza ne-programs apho ukhuthaza amanina ute uyatsho into bana idiva it's not just igama but it's a lifestyle. It's a lifestyle. Khawusixelele ngezi programs unazo namanini. Idiva Nexus and amagama khona ngeSingesi so ndiyazama idiva Nexus ibiza ukuthi women empowerment program apho akho nto ndikufundisayo nosisa akho nto ndizawuthi mandikufundise le into but ndikukhuthaza kule nto uyiyo ngoba kaloku unathi umuntu wesifazane xa esibeka uhayi kuthiwa ayisuka mani kunkanga ngokuba kwinathi xa sithetha nge-GBV gender based violence kuthiwa ubutheni uze ube kulaa ndawo kodwa nguwe uhlaselweyo nguwe onantsika ofike endaweni ethile wathi hayi bo ndicela singenzi ngolu hlobo unantsika ubethelwe unantsika ubethwe enantsikeni ebunzi uba hayi suka yaziphakamisa kukhona into elapha kuwe wayinikwa ngumdali yokubana ukwazi uphakama ngendlela ethile xa uphakama ngalaa ndlela ubizwa ngamagama own it yeyakho
kwenzela uba ingabi sosithuko next time besithi ukukhuthele khona umuntu uzawuthi okhiwe kwathi kum yo umdemani ndanothi Nkosi yami ngale ndlela ayibeke ngayo ingathi sisithuko ewe ndake ndema ndathi ndathi yazi nambitha umdeka kade yaqonda mos ndaphethuka ndathi ewe ndimde uzawuthini ke ngoku soze ukuthukeke ngenyaniso inyaniso soze kubinde soze inantsiki ikulimaza profound. I mean, diva. Yes. So la diva ilapha kuwe ngikhuphe mntasekhaya uyiphakamiso uyondle uyithwala lapha enhloko kube inyanda diva ndiyafuna uqonda because I mean ubukhona kwimiboniso ngemiboniso and siyaqonda into yobana kule industry umuntu uyavela singaphinde simbone and 30 years in the industry ungathi wena yintoni into ekugcinileyo uhlale urelevant xa sikubona namhlanje sisavuya sinqwala phezulu sithi andimazi urelevant nanku relevant yabona inwele sekhona ndandiziqhiyile ndizivale ngiqhiyi apha kwenzeka ntoni apha Beyond Borders. Okay. So in fact ndiyayivela lanse le photo because inye into ndazithembisayo into bana apho ndiyakhona ndizawufunda inantsike le ndaba yobudiva sisindayinansi ndayifunde ekhaya umakhulu wami wayendikhulisa ndisemncinci wayeyidiva yena qadla good akakho umuntu ongamaziyo emadlamini phaya eMthatha nanko ke umuntu wandikhulisayo so uba ngaba ke ngoku ndizawufika emazweni ndinantsike ndinyonyobe ndiyothi hayi naye noko ngeke ndibange xa ndibona ndizathi hayi andimazi lo andimazi lo asinguyilo ndimkhulisileyo yabona so ukuba ngaba ke ngoku ndizawuthi ngoku ndandisenza Beyond Borders for example ndandisebenza no Angelina Jolie ndandisebenza no Clive Owen ndandidirectwa nguMartin Campbell ndiyakhumbula unantsike uAngelina esithi kum walindele kwamkela unyana wakhe uMedox loqala khumbula ezawuza ahlala napha esetini ngoku uthi kum hey Nkosi yami into yomntwana ndinenza njani ndiyaqala uba nomntwana so ndiyamkhuthaza ndiyamcebisa siyancokola athi uphi kanti wakho umntana ndithi mina useSouth Africa saseNamibia ngelo xesha but kuthene ngekwapha ndithi mina hey kuthene ngekwapha umntana because ngoku onatseke kulungisela ukufika kwaMedox kwakulungiswa into kubana uzawuthini emini xa umama wakhe eshuta uzawudlala nabani ubani ndaya kwinansi kwiproducer ndathi ndinomntana ona 5 ndiyamkhumbula naye noba uyandikhumbula naba abanye abantwana bezinantsike bezinye actors nenantsike necrew balapha owamukude bathi iza naye sisi samlungiselela by the time uvangile efika esetini wayifundiswa khona umuntu amfundisayo ekseni xa enantsike xa mina ndivuka ndisiye esetini ekseni bonke abantwana bayafundiswa emva kwemini babukela ivideos khona intente yabo phaya nansi into endayifunda phaya bandizimeli mina bandiphakame ngokwami akakho omnye umuntu ozandiphakamela uAngelina wayekhona ekwazi ukuthi hayi bona nokanambitha makezi zangathi wandicebisa into bana ndinakho ukuyenza lento ikumke into bana ndiphakame ndiyothi icela indawo yomntana bandisusa kula room bebendibhokhele kuyo bandinika enantsike nebed ezimbini kwenza bani naye wasukumela waphinqa umfutshane waqonda uba bandizawuthula khona izowenzeka into endiyithandayo ke kuba ndibone nevideo ubonisa umntana akho uthi jonga umntana wakho xa ingubhosi wakho nakho umfanekiso oh my goodness kumanqanqa ke lo muntu manqanqa kuka kusesetini kanantsika katsotsi apha okay isesetini katsotsi yakhumbula lani bayithandayo abantu bathi zisa umntana nkothi yiyo le chini lamzuzu ke lo wow talk about gracefully growing nantsiya yeah and konke khona makeup hayi Xhosa ongacingwanga umXhosa yazi khona abantu ndabona ivideo kukhona ingoma yayimnandi apha ithi John Vulligate
kanti isuka kuze. And abantu for a long time I said nangu John Vuligate thina intweni lena, but xa ufika la ngoma abantu bethi Nambitha uyivile la ngoma iculo ayothi hayi ke ndiyacela uthi hayi masenze la jive nathi ndithi mina Nkosi yami inantsika sendlule apho so ayinantsika bonena ntsika intombi zipetsula pha zinxiba imini isiketi ezimfutshane ndithi hayi noko But history is repeating mandingade so kusho ukuthi ubu trendsetter into yakho ndaniyazimisela kuyo lonto ndandisenza nje eyam balinganisayo bashiyayo but egqibeleni you know unantsika ngoba ulungiselela la video ubuthetha ngonyana wami Nkosi yami uthando endalifunda kulamntana engekaveli novele seseswini wathi awuvela ndabona batyini nanku umuntu okuthembe ngayo yonke into mpazamo yakho izawubonakala apha mpumelelo yakho izawubonakala apha kwafuneka unantsi ukuzimisela emntakwethu ndaqonda into yoba ngaba ndizaba ngumzekelo kulo ndihleli naye apha kwafuneka ndikhe ndizimisele noko ndiziqoshele into ezithile ndibhinqe ngaloo ndlela uthanda sothi ndibhinqele phezulu ayiko kuhamba nje kuphela yinantsike liyeza lemihla ngemihla into yobana ubhinqe wena nkosikazi uxhobe wena mXhosa ukwenzela into yobana xa udibana nabantu phaa ngaphandle uyakwazi uzithethelela xa udibana nabantu phaa phandle uyakwazi uzimela lo ke ngoku unatsi ukulandelayo lo umfundisayo angini siyathetha singabazali hayi yenza le but xa ibona umzekelo apha kuwe ufunde kakhulu umntanakho so nanso into ndixabise kakhulu so xa ubona ezazinto class ethi yeseyizo waye kunye nam phaya babembabysita phaya akukho set endikuyo especially benzawuthi ke usukela kula Beyond Borders akukho set endaya kuyo uvangile engayazi ubani gama lakhe uvangile intombi zakowethu bathi igama lakho yi-destiny yakho hayi ke mntasekhaya apha afika khona kuyavakala nje izinqe zakhe and ayibulela loo nto because nam ndakhula ngokufika kwakhe nam ndaqonda into yobana ndiyakwazi uba ngumntu ebantwini because into endiyifundisa yena ngumyalezo wam kwabo ngeke ndidibane nabo so kunyanzelekile into yoba noko apha endlini ndibeke kahle indaba yam ukuzalwa kwakhe kwazaliseka into ngaphakathi kuyo nawe waqonda into yobana njengamzali maniqiqe ngoku manzikise ukucinga impazamo zami zangaphambili yes mandizilungile alona ithetha into yobana awuzuba nazo impazamo alona ithetha into yobana awuzukhubeka loo nto ayithetha into yobana kuzasoloko kumnandi sithi phaya ke uDivine Nexus it's not that you fall it's that you get up phakama nzwakazi uza kuwa khona uza kuwa qha wena zimisela into yobana awuzuwela kule ndawo uvela kuwa kuyo awuzuwela kule ndawo uvela phakama kuyo enye indawo owela kuyo yenye phambili kunale yengcono kunale xa unyukilele awufuni unantsi kutsiba funeka unyathelele unyathelele kwenza xa usiwa uzawuwela kule buvela kuyo kukhona abantu phakathi kwethu abathanda unaziqabadula nje anyuka umuntu athi tsinga apha ya xa esiwa la mntu uzawuwela kulaa ndawo avela kuyo ikude kangakanani wena Miss Shortcut wena Miss andizithembi uyabona loo nto so kunyanzelekile into yobana apho unyathela khona uyanyathela uzinze uye kwelandelayo unyathela uzinze xa ubuza ke ngubana Nambitha iminyaka emingaka kule industry ndinyathela ndizinze anxamanga ndinyathela your own lane batsho nitsho uhamba ngelane yakho noba kukhona itraffic awujongi into yobana hayibo nantsi imoto indodlula chuncembe qhuba le iqhubayo hamba olula hambayo uhambo because uzawufika phaya enantsikeni emzini kankanyezi ungayazi into yoba yena amacepha abekwaphi ungayazi ikomityi ihleli phi nako ngoku uyabhuqa uyabhadula kodwa ke uba ngabe uzihleli apha unantsi kule ndawo yakho uyayazi apha ikhona into uyakwazi nofafaza unantsi kucimele because uyayazi into yenzayo indawo yakho zinzi ungagungqi ungaqusha lazi ungaqhwanyazi kuba indawo yakho sisi
And inansi uJohn uvula igate make simbone. Hey. John, pull the gate. John, pull the gate, man. Okay, so let's pull the gate. John. Yo. Okay. Yeah, pull the gate, John. Pull the gate. John, pull the gate. Like nansika yakhumla nje kuwe apho ndihamba khona isifundo ndandiqala udutyulwa phaya. Yo. Not manyani phaya. Ewe kaloku nansike ngokomdlalo. Okay, so xa uyenza as actors uyathanda into yobana ibe nguwe ophethe umpu because natsike power position yaqonda. So nami sendivele nathi ufunda ngemipu yonke into, so ibindima odubulayo lonke ixesha. Kulena kwafuneka ndifunde ukudutyulwa. And siskill leyo. So uyafundisa uba okay fine. Xa udutyulwa ngenansi ngompu onjena ubethwa kanjena. Xa udutyulwa apha uthi. Xa udutyulwa ngapha kuthi. And bendibukele andazoma ndikwazi na bendibukele umuntu natsike ezidubula. Ndibona le ndlela esiwa ngathi. Oh, ngoku ndiyayilinga ndiyabukela ndiyalinganisa because hlala ufunda ndithi hlala ufunda and kutheni xa ndibukele wesithathu ndathi hey nami ndiyayiqonda kodwa ubunantsi yayibona into uyibukele khawume kancinci kodwa yonke imihla uyafunda uyakhula akukho mini inantsika ingathi ayisuka manqenqe namhlanje apho nqenqe khona uba ngaba kwacimele kokugqibela usafunda usakhula kuba kuthiwa nangapha ya akuphunyulwa andikafiki so andikwazi unqinqela bayatsho basebehamba bathi hayi nangapha kusho ukuthi nje ubomi bathi infinity and beyond. Yeah. Hey, so nantsokhetha imvula lapha hayi soka imibhobho sisi kusebusuku imibhobho and xa amanzi xa aphuma etepini ayabanda ndithi so ayabanda andiqothola ndithi bona la nansi kulaa tofu ndinxibe phaa ndiyayicela because indikhumbuza lami uba ndandiqala udutyula ndiyayicela. What an experience. By the time ndifika ku-safe house ndidutyula ke ngoyi-machine gun iveki yonke ndifundiswa ukudutyulwa yi-professional stunt people ke ngoku heyi ndayifunda into phaa ndiza kubetha John. Yazi Tolokazi Mchenge ubhodlile awukatsho wena bangumamni hayi kaloku mna nje kumadlongothi umaziphi umamshukuma ubona nje kumnandi apha kaloku ndihleli nomakazi ewe uzalelwe ematolweni ndizalelwe ematolweni ndingumtshana ematolweni ozulu omchenge abhanekazi so sithetha nje kusishukumisa nje amathamba amahle siyabulela ifuture kanambitha imephi kuba nisafuna noba uthi ukhuthaze uthini amanini avuselelekile kuba uthethe wangena kwingcambu yenhliziyo yenina wavuka wazivuthulula namhlanje ikamva letolokazi limephi itolokazi andiqondi uba ndizawude ndiyeke kukho abantu besithi hey wayekela ntoni uact ndina ndiyeke nini ngicela undixelele umsebenzi endiwenzayo casting director khona imovie ngoku endiyicastayo because ekuqaleni ndisafunda ndandifuna ukwenza i-directing so ndayifunda i-directing nangoku bendisenza i-interrogation room ndandisebenza no Tim Spring ndisithi khawundifundise mani khawuphinde so wandifundisa uba okay fine xa ujonge iscript xa kwisile ndingekho kuyo ndandihlala ecaleni kwakhe Martin Campbell the same thing usasenza i-Beyond Borders so into yami yinto ubana kudala kade ndithanda nantsi into ye-director so but okwangoku ndingeka director yami into ndizawenza i-casting directing because apho kulapho ke ngokujonga uba tyhini unokanyezi uyakwazi uyenza into ethi kanti nantsike kanjeni okay fine uzawulunga apha kule nto hayi sezolunga nonkanyezi ngathi sikhona isport sakhe also kukhona ninantsikameni nantsike umuntu ondizisileyo apha ngumuntu ondincedisayo ondikhuthazayo kwincwadi endiyibhalayo ikhona sakhumbula nako sithiwa nanku Nambitha eziphakamisa afuna utya kwethu esetini abantu bayiqonda obana kukhona izinto ezinantsikayo ezindilimazayo apha esiswini xa ndisitya
ingqolowa yenye yazo ubisi yes so ukutya okunengqolowa izispices ezininzi bafaka ingqolowa ukutya unengqolowa kuyandlimaza so ndiye ndaqonda uba yazi ntoni baninzi abantu abathi yewethu xa ndisitya isonka ndiye ndinantsike ndingabi but aphinda atya isonka hayi wethu xa ndisitya le nto indithi aphinda ayitye loo nto ndagula kanobomi ngenxa yaloo nto ndaqonda uba okay fine yazi ntoni xa sendisifundile esi sifundo mandigqithele wena kwabanye so yiyo loo nto ngoku sibhala incwadi eza kufundisa umntu xa ufika phaya kwi-supermarket uthenga kanjani because uphila ngaphandle kwe-gluten yayibona le ncwadi xa seyiphumile siyifuna apha ekhaya jikelele uzutsho ngazibini ngexesha lakho siyi-ekhaya jikelele into yokubana wenza idinga kunye nathi mhle kakhulu umsebenzi owenzayo ukhuthaze abaninzi kwaye sithi ntinga ntakandini asoze unqandwe naziinkwenkwezi imbala siyabulela kakhulu siyakuthanda khula sikujongile enkosi mntakwethu enkosi tolokazi camaku tolokazi ake mbukeli siliqwela siliqonqotha ngalo hlobo udliwano-ndlebe ebesinalo neegqiyazana esingatsho into yokubana kudala liqusha laza lisiqingqela ikamva eliqaqambileyo uwagqithile amanqanaba kodwa kunanamhlanje usamile uyatsho into yokubana uyidiva bekumnandi kakhulu ke mbukeli kodwa ngoku ke masibhatale amatyala qiniseka into yokubana uqhwanyazi awulijiji iqhosha awufuni ukuphoswa siyabuya emva kwale ntengiso